Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magi na marondo, cakkarondo ni. Jadi cakkarondo ni dia. Narekko jamaah cakkarondo, masalah tino paccaramae. Nasaba iye acara malebbi, tentu barakkai pada yakkattai. Oleh karena itu, pakkulingi memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia nak beri semua orang ni. Alhamdulillah. Pertama-tama yang saya hormati, yang saya muliakan, tokoh pemerintah, baik itu dari pemerintah kecamatan, makkotoparo anina tokoh pemerintah desa beserta pada jajarannya. Beliau meskipun panas, pella pabukkana, naiyakia engka mutoi passadia wettunna untu mewaki sipakkamase-mase lellungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Inilah yang patut kita contohi, pemerintah yang cinta masyarakat dan juga religius. Kemudian yang saya banggakan dan saya muliakan para tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, dan tokoh wanita. Mamuare'i akengkangetta maneng koritu, mattiwi pammase nennia barakka lao ri kampotta iye, khususna Desa Pacubbe. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli walau karihal kafirun. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbikku, makkotoparo silessureng malebbikku, nennia anri-anri magarettakku, iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba barakka'na nennia apamelorenna Puatta, naengkani koritu ringengi watakkaleta untuk pangujui manguju lalenna iye bola mapaccinna Puang Allah Ta'ala. Naparellu pada risseng makkedae, iyamitu ata mateppe'e iya simatae melo roa-roasiwi bolana puanna. Oleh karena itu, matajangngi ri seseta, macakkani maka tegae riaseng to mateppe, tegaena riaseng tau mareppe. Idi manenna makkukkue engka ri lalenna iye bola mapaccingnge. Nasaba salah satu tanda kasih sayang kita terhadap sesuatu, narekko ipoji seddie sewa-sewa, tentu engka simata irampe. Nasengngi The Virgin, "Aku mau makan juga ingat kamu. Aku mau tidur juga ingat kamu." Narekko sipojiki. Tapi narekko de' ipojiwi, nolliki lepa bolae palingang, dipagilingi ulue. Makkotoni Puang Allah Ta'ala tanda-tandana narekko ipoji Puatta, ipoji Nabitta, engkaki simata tampai, hadiri pangollina pattampana iyatu to mattampai. Pangollina Nabitta. Menghadiri acara maulid itu sangat luar biasa. Yang pertama, dapat menumbuhkan ukhuwah Islamiyah, hablum minan nas. Assisompung lolota sibawa padatta ripancaji. Yang kedua, menghadiri maulid itu dapat menghadirkan hablum minallah, assisompungetta sibawa dewata mappancajie. Na dua mitu wedding passalamaki, makessippi assisompungetta sibawa padatta rupa tau, makessing topi assisompungetta padatta ri Puatta, nappa weddikki salama lino makkotoparo ahera. Sehingga saya katakan, orang yang mengatakan aja na massempajang, aja na mappuasa, pakessingi bawanni ampe kedota padatta ripancaji tamani suruga, iya werekkada mappapusa asenna. Maka nasaba rumusna dua pi, hablum minallah wa hablum minan nas. Madeceng assisompungetta padatta ripancaji, masala-salai assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala, pura de' pura de ita suruga, nasaba magi parentana Puatta pakessingi assisumpungemmu lao ri padammu ripancaji. Jadi, iya tu tujuanna, nasaba narekko tello de melo dihadiri, na de gaga tello wita. De gaga tello. Narekko beppa melo dihadiri, caka beppai. Werimu bawang na werimu pada engka ri bolata. Pella temmaka-maka isalai bolata. Aga pale? Kita berkorban waktu, kesempatan, isalai bolata, isalai pallaungetta untuk jokka koe maddeppu ri masigitta, pasti saya yakin tiada lain akkattata iyanaritu meloki mappitangngi tanra atturuta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyamitu bawang. Na nigi-nigi pojiwi Nabitta, aja ipoji, irampe bawang asenna, na engkaki massalawa, engkai koritu mancajiwi isalawaki tokki ri Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Coba perhatikan, 30 esso napaturungi Puang Allah Ta'ala, siaga gana parenta syariat napitaki Puang Allah Ta'ala, naparentayaki, de gaga parenta Puang Allahu Ta'ala yolo jamai, nainappa naparenta. Sempajangnge, naparentangi Puang Allah Ta'ala ripakkeda sempajangnge, naija Puang Allah Ta'ala nassempajang. Tapi nasukki massempajang. Puang Allah Ta'ala naparentangi puasae, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Tapi Puang Allah Ta'ala napuasa. Puang Allah Ta'ala nasuroki massekke, "Wa aqimus sholata wa atuz zakat." Puang Allah Ta'ala nassekke. Tapi Puang Allah Ta'ala nasuroki massalawa lao ri Nabitta, alena lebbi riyolo-yolo massalawa. Tega buktinna? Buka surah Al-Ahzab, surah ke-33, juz ke-22, halaman 426, ayat 56 bagian atas. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Puang Allah Ta'ala paui. Innallaha, sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala, wa malaikatahu, nennia sininna malaika-malaikatna, yusalluna 'alan nabi, massalawa lao ri Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa nasuroki Puang Allah Ta'ala massalawa, alena yolo pegaui, nappa idi nasuro. Seddi bawang parenta, salawa bawang onrong alebbirenna Nabitta Muhammad. Na iya idi biasa massalawa tauwe, yangkalinga asenna Nabitta dijampai massalawa. Perlu waspada. Naseng itu agamata sikeddi-keddinna seddie umma, iyanaritu iteppu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na de nakkiring salawa lao ri alena. Kesimpulanna mi, makkedani bawang, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Malampe mo Ustaz, "Allahumma salli ala Muhammad." Muncul ini, itu yang kemarin, ada teman aku. Ini yang pertama, untuk menanamkan rasa cinta. Yang kedua, tujuannya ipakengka yasengnge maulid, iyanaritu untuk iparengngerangi generasitta. Makkeda iyatu nabinna sellengnge itellai Muhammad. Nasaba mega makkukkue tenrisappa ana-ana itani niga asenna Nabitta. De nissengngi. Maka takkalupani, kebanyakan main gadget, main HP. Nallupai niga asenna ambo'na Nabitta. Aja nabela-bela. Sere esso engka ana utanai, anak SD. Utanai. Nah, nama bapak Nabi Muhammad siapa? Maka beta makkalimanna. Saya, saya pun, saya. Niga asenna? Engka makkeda Jibril. Engka to makkeda Israfil. Engka to makkeda Abu Lahab. Muhammad, iya cocok. Magi nappa ana'e? Nasaba de naga parengngerang lao ri agamae. Pulang dari sekolah langsung main game. De naga parengngerangi. Itanai ambo'na, "Ambo, niga asenna ambo'na Nabitta Muhammad?" Makkeda de nissengngi, Abu Talib kapang, ko de to salah. Nama ambo'na de to nissengngi. Nah, iya parellunna. Asenna ambo'na Nabitta niga, Bu? Nah, Abdullah memang to pacumpe macam ini, macam ini. Dan alhamdulillah, Pak, Bu, saya termasuk salah satu hasil cetakan dari warga Pacumpe. Guru saya berasal dari sini. Ko de usala, asenna gurukku Haji Umriyati. Alena pagguruka sehingga saya bisa seperti ini. Nah, dan beliau alhamdulillah orang Pacumpe. Dia bisa berkali hadir. ruku, dan alhamdulillah saya bisa meraih gelar strata 1 karena beliau alena. Maka orang Pacubbe itu luar biasa, luar biasa. Nappa makkeda toriolota, aja mitai ambo'na, naiyakia itai aga napiara ambo'na. Mega tau pandara ambo'na, presiden anakna. Mega tau, tau biasa mi ambo'na, to panrita anakna. Mega tau tannia kiai ambo'na, naiyakia kiai anakna. Nasaba magi, iyatu ambo'e tidak menentukan background anak hari ke depannya. Aja titai makkoto sikolae. Mega sikola lantainna tanami, naiyakia mega generasinna alumninna luar biasa. Tapi engka tu sekolah unggulan-unggulan, tapi generasinna alumninna, weh, engkani sabu-sabu, weh, engkani paling topi miringnge, topi tappenyue, bendi starre, becak starre, bemo starre, kemana nih? Ih, cap tikus. Maka tergantung dari doktrinnya, hasilnya. Nasonna pemerintah tau nanya narekko makessingi agamana pabbanua, insya Allah aman itu, itu betul 100%. Makanya Nabitta, Pak, Bu, pertama-tama wettunna Isra ri Puang Allah Ta'ala diutus menjadi nabi, 13 taung aga nappagguruang teppe, teppe, teppe. Niga Puang Allah Ta'ala, iyaro 13 taung. Makanya surah-surah Akorang ipaturungi ko Mekah, iya tulise'na parenta teppe maneng. Coba kita buka surah ke-112. Ya, 112, juz 30, Amma Yatasa'alun, 112 halaman 604. Ayat pertama dan kedua, coba perhatikan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Turun di Mekah. Aga bettuanna? Qul, puadai. Huwallahu, sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala, ahad, sewwai. 13 taung nappagguruang Nabitta. Monri mani parenta sempajangnge, monri mani parenta puasae, monri mani parenta sekke'e, aga yo teppe. Nasaba naseng to panritata patta sofue, teppe'mu mitu riaseng tau, narekko de gaga teppe anu ripancaji muko tu asenna. Makanya, ya perlu. Masyarakat de'ga teppe'na, anunna tauwe, anunna to. Petau galunna tauwe, petau galunna to. Asena tauwe, asena to. Jokka masigie, massandala seddi, jokka massapatu lesu, naleleng sapatunna Pak Kapolres. Maka de'ga teppe'na. Massandala pi jokka, massandala umum lesu. De'ga teppe'na. Kedua, pemerintah narekko de'ga teppe'na, ai, makalasi to. Engka bantuan, nakatta, nakatta, lettu ri masyarakat, Indomie sidos. Maka de'ga teppe'na. Makanya teppe'. Maka namanaki, paddakwah de'ga teppe'na, makalasi to. Namu stasi nakenna to, magai, alena macca paui, alena de'na pegau'i. Magai, de'ga teppe'na. Iya, ita makkeda na Ustaz salama, de'ga salama, teppe'e parellu. Iya, ku bahaya. Narekko ini macca palettu'na de' ipegau, bahaya, itu bahaya. Lebbi maloppo tu paccallana to macca puare na de' napegau daripada to ceramai. Iya. Makanya Pak Bu, tasanang mani matana-tana timu tu stasi matana-tana. Iya, tanana. Na iyakiya narekko mattuju decengngui, ipalempui mallempue, yang paling mappengkong, insya Allah suruga palagi. Iya. Sino masalah malebbi yang karena sere Puang Allah Ta'ala. Pemerintah narekko de'ga teppe'na, aga ancajingenna? Fir'aun. Maga Fir'aun, coba mita Fir'aun. Pemerintah sangat kuat, de'ga teppe'na, naseng alena Puang. Naseng alena Puang. Tapi narekko pemerintah makessing teppe'na, insya Allah mancaji pemerintah Nabitta. Magi Nabitta, namuni anu sikalice maluru to. Maluru to. Masyarakat de'ga teppe'na, ai nakalasa pemerintah e, runtu'i matu beras-beraski, masa de' pagaga. Gangka sekku ulawenna jokka matterima beraski, maka de'gaga teppe'na. Ya bahayana. Oleh karena itu, ya saya teppetta, yang pertama-tama paling utama iyanaritu engkaki ipaturungeng Nabi untuk simata-mata pappangasa teppe. Onnangnge jumana orang pengenni, niga-niga majeppu alena najeppu toni tu puanna teppe itu. Narekko de'gaga teppe maressai jeppu ya. Aga pakutu-kutu te massempajang. Nasuroki pamarentata mapaccing. Niga suroki? Petta Camat, macakka. Matinuluki nasaba issengngi Petta Camat wajib memang, wajar memang naparenta. Jadi wajar ki parenta. Tapi narekko de issengngi, nasuroki te mapaccing-paccing, niga suroki? De issengngi pajai, tapi juga galungnge. Makanya naseng mapparenta, makkutoni Puangnge, "Aqimus shalah, aqimus shalah," pakkedde sempajangnge. Niga suroki? De isseng, pada ini sempajang. Tapi issengngi, "Aqimus shalah," niga suroki? Puang Allah Ta'ala, weh, Puatta tu, ina pancajiki, asempajaki. Ya kasina. Ina tujuannya. Caki sompa Puang Allah Ta'ala, caki massempajang, caki massidekka, menre haji, mappuasa. Wedding. Bisa. Sipatut cauni massempajang, cauni makkeda-keda gau ke massempajangnge, olokkoki si mappingku massempajangki si. Narekko cauni massempajang, wedding, halalai, de'tu to madosa, de'tu to tama neraka. Iye. Tapi engka sara'na. Ya, ye coe massempajang tapi madeceng-deceng. Selama ye syarae engka mupi tabolai wajibki, tapi narekko de gaga tabolai, hallalai de narisompa Puatta. Pakkoni pemeng, narekko de gaga tabolai, hallalai na de narisompa Puatta. Tegaina, aja tasompai Puang Allah Ta'ala narekko de gaga watakkale nawerekki. Bagaimana? Pakkoni patasompai. Hallalai de narisompa Puang Allah Ta'ala narekko de gaga watakkale nawerekki. Tapi selama engka watakkale nawerekki, wajib risompa Puang Allah Ta'ala, nasaba magai watakkaleta iye ebbu-ebbuna Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko caki sompa Puang Allah Ta'ala, sappaki Puang ye macca makkebbu watakkale, iyaro tapake. Yang kedua, hallalai na de narisompa Puang Allah Ta'ala selama de gaga dalle nawerekki. Ustaz, mappeddika iya, berarti de usompa Puang Allah Ta'ala. Padega dalleku. Oh, makkoro. Manyawaki ga? Manyawaka. Dalle. Selama engka anging muttama ri ingetta, nappasetta menre nonno, matatta makessing pakkitanna, makkecce timutta, kedo lanro aleta, dalle maneng itu sompa Puangnge. Yang ketiga, hallala de narisompa Puang Allah Ta'ala, naiyakia sappaki onrong tannia Puang Allah Ta'ala pancajiwi. Kira-kira engka? Tamaka Ustaz ko pesawat, Puang Allah Ta'ala mebbui. Tamaka ri bola batue, Puang Allah Ta'ala mebbui. Tejo menre, luttuka ri langi, Puang Allah Ta'ala mebbui. Jadi mucaki sompai, sappaki onrong tannia Puang Allah Ta'ala mebbui. Iyaro, selama onrong namo Puang Allah Ta'ala, alena mopa mebbui, wajib tasompa nasaba to polemi. Narekko engka tau yokini ko bolata, ucapkan salam sebelum masuk, buka alas kaki. Engka tamu matteru-teru tama massapatu, penno tai sapi sapatunna, kira-kira maga perasaatta? Irempe'gi akkada-kada, iyaki gasai. Makkotoni Puangnge. Iye linoe, desa pacubbe, bahkan seluruh dunia ini, ebbu-ebbuna Puang Allah Ta'ala, engka aturan napadakki. Masuk waktu sholat, sompai Puangnge, aturanna Puang Allah Ta'ala. Narekko de tasompai, berarti kurang ajaraki asenna, tamuki, Bos. Ih, tamuki. Idi topa to pole, idi topa cobi-cobi. Maka wajar Puang Allah Ta'ala majjalloi. Nasuroni bulue, "Eh bulu, abettuko. Eh wai, enrekko. Eh pella, appellako, matesso, pellai." Magai, takabboro maneng to polewe. To pole manenni. Ya, jadi perlu tu, perlu itu kualewe. Iyana passabarenna iutus Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diutus untuk pinessai niga Puang, niga tania Puang. Nabitta riutus untuk pinessai tega wajib risompa, tega de nawedding risompa. Sarekkuammengngi de takasompa-sompa. Nasaba idi ogi-ogi matokka, ogi Wajo sipolo, Belawa sipolo, Bone sipolo, Paria sipolo, sipolo-polo, gado-gado. Jadi bisa toaga na asenna. Kebetulan saya Bone, saya punya nenek di daerah Pallima. Sampai sekarang saya baru tahu temo bolana, kampungna wisseng. Makkotokko Belawa, nenekku ko Belawa, itu wissengi. Sidi bawang wisseng, Paria bawang, apa ko kamu rojaji? Jadi Paria, saya tinggal di Paris, Paria dan sekitarnya. Maggenru. Narekko de ipahangi, ko limonroi. Kasompa-sompani, idi Ogi mega ladde, wettu ko menre Jakarta biasa we, pamassiri bawa ki nataro orang apa, Ustaz? Di antara berapa dai, saya dua orang dari Sulawesi. Ustaz Dasat, saya dua orang dari Sulawesi. Saya diketahui dari Wajo, Dasat diketahui dari Sidrap. Setiap syuting, ipadaki to aga ki, to aga ki. Ternyata paling banyak itu pemmalina Bugis e. Mega ladde. Aja mappabbotting narekko wettu naddennekenna posimu. Seddi. Aja mappabbotting narekko natujui uleng kacipi. Dua. Aja mappegau narekko de nengka mupaccingi posi bolamu. Tellu. Aja mallupe tiwi tello narekko meloko jokka, apalagi engka na biccu, engka biang tello ko. Eppa. Narekko mapeddi bobo anak-anakmu, tiwi ko sanroe. Lima. Monri pi sesae, lima na yolo, nampe-nampe. Yang pertama, aku nang, aja mappegau narekko wettu naddennekenna posimu. Pappasenna sanroe, tania pappasenna agamae. Ditinjau dari kebaikannya, de'to gaga. Justru majami napapole mage engka tau melo botting, gara-gara batali botting, gara-gara iye, wettu naddennekenna posi na botting makkunrai. Padahal narekko loki mappikkiri madeceng, Bu, sukkuru'mi maddenna posita. Nasaba narekko de naddenna de sepasisana tega posi, tega yawana posi. Ih, tacoba ni gara-gara ko de naddenna e. Irenre matteru-matteru, taggala-gala de we kasi sessa patu. Sukkuru'mi. Ya to sidi caki mappegau narekko tu naddenna ke posita. Yang kedua, coba pegau narekko takkacipi. Majaga narekko taccipi-cipi, justru makessing narekko sicipi-cipiki. Magi tajaji maneng tu, iya jaji to kana nasaba wassele sicipi-cipi. Nacacca maneng sicipi-cipi, najaji maneng ki messu ditatajang wassele sicipi-cipi itu. Maka engka tu jaji masalah, seddi ko Jakarta, seddi ko Indonesia, jaji anakna. Sicipi pa tu. Sicipi pa. Aja naseng mappegau. Yang ketiga, lebih nautamakan posi bolana pada ladde ko kampungku. Iya. Aku ketua apa? To gaga budi. Hampir apa posi bola. Itu gaga. Ai, kemana kapan? Itu mette. Nah, itu gaga dia pegau. Iya. Iya, posi bola itu sennu-sennureng. De'gaga haddese'na, de'gaga aya'na, maga pe najamai, toriolota kasi de'ga PLN-na. Paliteng napake, narekko nataro ko si sudu, de'na kasi, de'na cakkare ko siwali, nataro tengnga sisengngi, akko posi bolae, nasaba iyatu posi bola monri tengngaku. Nataro koro supaya macakka manengngi wali-wali bolae. Makkoro modele'na, magi ipaccingiwi, majapi rita narekko iyatona monri tengnga, iyatona majemmeng. Idi makkukkue engkana PLN-ta, lamputta macakka manenni. Kemudian engka tona kamara-kamaratta, jokka mopi minyak-minyaki posi bolata. Napaccingi posi bolana, naminyak-minyaki posi bolana, napatongenni aga senna dupa-dupa posi bolana, nappa posina mattai bokeng najampangi. Nah, iya namai. Taisseng mo, Bu. Pak, narekko massempajangki engka rota ri watakkaleta, de'to nassempajatta. De'to nassempajatta. Massempajangki engka rota ri watakkaleta, mattai boka posita, maggelo-gelo bolong annotta, cekkotta, de'to nassempajatta, mage engka rota. Oleh karena itu, lebih mitu posita ijampangi gosok daripada posi bolata. Mage narekko posita mapaccing wedding makessing ibadata. Narekko posi bolata mapaccing, de'tu gaga makkeda makessing ibadae. Yang keempat, aga pi yang keempat? Mega ladde pi main aja mallupe tiwi tello narekko meloko jokka. Mega ladde. Waktu saya tugas di Palu, di Palu, engka supir oto, leppani pas jembatan, leppani. Iro tau makkunrai ko yoloku makabbiang, mabbiang telloe, lanta pole tiangnge, magenna passupir, mabbettu ko rupanna passupir. Tennia cerita bonga-bonga ini, iya kita langsung. Makkeda magi ko makkoi, gara-gara sanroi. Makkedani makkunrai, taddampengekka passupir, isuro tomang kasi, pappasenna te tomatoae, aja naseng mallupe makabbiang tello narekko labekku jembatan. Tujuanna aga, Bu? Naseng ipanre pamonrang jembatangnge. Na de'ni pamonrang jembatangnge. Iya. Neneta, neneta, naseng neneta. Kira-kira meloki punene olokoloe. Namanessa ancajingetta idi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ripancaji rupa tauwe ri ancajingeng kaminang sukku. Niga pale pakatuna alena idi mato. Runtuki anu makalallai we neneku. Runtuki anu manu e neneku. Runtuki anu maloppo e neneku. Nene mana-mana. Iya. Jangankan agama, dottoroe lagi makkeda de namungkin olokolo puana rupa tau. Ataupun sebaliknya. Makanya pemahaman seperti ini harus kita luruskan. Harus diluruskan. Aja manre massapi nawe, neneta ku manre massapi, nauzubillah min zalik. Ternyata buka sejarah, tanya neneta, iyaro riolo neneta nakenna saja oli. Jokka ri saloe, engka massapi. Kebetulan massapi sigessa oli nero natu to maja olie. Sawi ja olina, napasengi ana appona, aja engka manre massapi, nasaba massapi tu kasi allalengeng, nasaba saulasaku, ucapan terima kasih. De'na kada neneta ero mancaji massapi. Ucapan terima kasih. Ih, bahaya ini. Toriolota de' namadosa ini paddimonde salah paham. Ini macetoni. Binanre massapi padahal lumrah massapi. Kecuali ko lasa apa boleh. Masalah malebbi. Jadi ipalempui akidah. Yang ketiga, tujuanna Nabitta iyanaritu untuk mengetahui siapa Muhammad itu. Nabitta Muhammad lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Magi tengah tahun onta, Ustaz? Namanya onta ke Mekah. Nah, pada tahun itu Mekah diserang oleh sekelompok tentara yang dipimpin oleh Abraha. Magi Abraha melo hancurkan Ka'bah nasaba masiri atini, masiri atini ta Mekah senantiasa maruang-maruang sehingga pertumbuhan ekonomi di Mekah itu luar biasa. Mabbalu tau mega tarala barana sama mega, mega tu pole. Sehingga melo toi Abraha, pekko carana i kampongnge nakala Mekah, melo ruttui Ka'bah, alena melo mabbangung Ka'bah ko kamponna. Tapi karena kuasa Allah, de'pa nalettu ko Ka'bah, pole ni Puang Allah Ta'ala kirim manu-manu, yasengnge ababil. Engka makkeda tiwi tana pella, engka makkeda tiwi batu pella pole ranaka, nainappa narempekengngi ro pasukan gajae, sehingga pappada itu dandongnge nanre gula-gula, mate manenni. Nah, kuni mau teman pelajaran nih, Pak Bu. Narekko Puang Allah Ta'ala poeloi, de'gaga de' biasa dimulai. Coba manu-manu lawan rupa tau. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala mate manu. Yang kedua, belum hilang dalam ingatan kita tragedi yang terjadi di Palu beberapa hari yang lalu. Jembatan Kuning, waktu saya tugas pertama, engka mopi koro menjadi ikon, menjadi simbol kemegahan Kota Palu. Puang Allah Ta'ala peloi maruttui, de'na ganna sijang. Mabbalilling jembatangnge, hancuru pinggiran tasie, magai elona Puang Allah Ta'ala. Rupa tau bangun tana bangun, tana bangun. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala peloi, hancuru. To sogi, to mawatang mate maneng. Enak kena to sogi bannana, to madoraka, to mateppe mate to. Bahkan kabarnya ponggawana ero biasa ko samreng mate to, ponggawana ro. Purna gere bembe de mana mate, nagasari ko tasie, macettu sanro mampi ko tasie, nagala tsunami mate. Aga pi. Tentara ko biasa mega mengawas, mate to. Ko tentara yo, tanya dia kuasa, tentara komi. Kebetulan pada-pada senna. Engka to ustaz mate, ye, engka to ustaz, engka to. Polisi engka to koro mate. Magi Puang Allah Ta'ala peloi. Makko memang itu. Pejabat mate to, masyarakat mate to, tentara mate to, polisi mate to, ustaz monri pina mate. Sebenarnya ko mate mari wali kasih penyanyi. Intinya mate manekki, mate manekki. Iyana perlu dipalempu, maka narekko elo ullena Puang Allah Ta'ala, de'gaga de' mungkin. Nah, ini napissengi Nabitta lahir pada saat itu. Makanya dikatakan tahun gajah, ternyata tahun onta. Nabitta jaji dalam keadaan piatu. De'gaga ambona mate, laleng tampung mopi mate ambona. Magi pa mate ambona? Menurut beberapa ahli tafsir mengatakan, iyatungka ipamate ambona Nabitta, nasaba magai na mopi Nabitta mate si umma'na. Magi pamate umma'na, makkutoro nangnge. Jangan sampai matu idi umma'e, tannia Nabitta isompa, tapi umma'na Nabitta isompa. Nasaba pekkugi caranya makkebbuki narewa kessinna lapong ananae. Ya. Sehingga masalah malebbi. Nabitta penderitaan luar biasa, seorang nabi menderita. Aga pelajaran yala, sedangkan Nabitta lagi masessa, apalagi itu makkacue. Ya, yang namanya kehidupan itu, narekko ciaki menderita, jangan hidup. Mau hidup tanpa masalah, jangan hidup. Karena hidup tanpa masalah itu tidak bisa. Tapi hidup harus selalu bertemu dengan masalah, karena masalah adalah pelengkap kehidupan. Dengarani? Tuoki mapeddiki, masalah, sabbaraki. Tuoki malasaki, masalah, sabbaraki. Tuoki maperriki, masalah, sabbaraki. Tuoki majata pata pale menurut aleta, sabbaraki. Ya, magai paccoba mana itu? Paccoba mana? Coba buka surah Al-Baqarah, juz kedua, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa basysyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sitongeng-tongeng Puang Allah Ta'ala nacobaki, naujiki tu maneng idi rupa tauwe, naujiki nasaba akurangeng waramparang, akurangeng buah-buahan, tikkai pada makkukkue, makurang hidup pa ase, mate, apa, jampu-jampu lasetta, madodong buana sekolata narekko engka mattala sikola, panguji mana yetu, mate keluargata, panguji mana yetu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, palettukengngi lao ri to sabbarae, na iya riaseng to sabbarae, natuju musibah, nakenna paccoba, aga napuada, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Napuada makkeda, idi poleki ri Puang Allah Ta'ala, reweki ri Puang Allah Ta'ala. Iya satu sabbara. Teddengi duina 100.000 majjallo-jallo. Mappala, mappala, de yarengngi doana. We, japo Puang Allah Ta'ala, puppu alinroku makaddaro tuku massempajang, de nengka natarima doaku Puang Allah Ta'ala. Nengka miro bali bola, de nengka nauppo ya inganna ku masigina. Ti tuli engka mabbarutu gallena, tellu mi otona, pekko 12 menre Mekka. Ya. Paccoba itu. Paccoba. Meloki ku mega daleta. Meloki ku. Meloki paccappureppi. Ya. Makanya matu niga-niga de namakebo, apa tega tello, niga-niga de namarukka, bolengi hadiah. Tengah bale-bale, coba tongi. Yang serius mendengarkan ceramah saya, saya akan kasih paket umrah. Khusus satu orang saja. Satu orang. Dengan catatan mendaftar ki pakai di takato. Berarti ni. Tenang, betul, kabati-batiki. Pakkuling memang Nabitta lahir pada tahun gajah. Besar, macoa Nabitta berperang melalui beberapa peperangan, menderita, bahkan Nabitta pura irempe batu maddara-dara alena, malaikat Jibril turun. "Ya Rasulullah, upacipirani ga bulu e pangkampongnge?" Nasaba napadderi ladde je, maddara-dara aleta e. Maka Nabitta, "Aja, aja Jibril." Itu Nabitta kessinna, Bu. Irempe batu, maddara-dara lalena, de mupa namelo macai. Na iya idi iketting gau cilitta tajagguru tauwe. Mengakuki umat Muhammad. Kira-kira tega yaccere. Makkeda Jibril, "Wahai Muhammad, upacipirani ga bulu e pakkampong na temmaka de takabboro'na." Nangka narempai Nabinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Aja, narekko alena pale depa nulle mateppe ko iya, ana appona pamatti." Iya kessinna. Uswatun hasanah. Akkacoereng madeceng. Engka to Nabitta mabbali bola tau kapere'e. Setiap messu massempajang, irempe tai, bukka tengngai, kenna sitai, bukka tengngai, kenna tai. Setiap subuh. Ko idi iye, lesuki bolata malabangku lampe, tega no, tetap-tetap. Tapi Nabitta de nengka namacai. Subuh keempat, Nabitta bukka tengngai. Nappa de mabbukka tai. Jokka sempajang. Lesu Nabitta makkutana, "Tegi bali bola suwali?" Manengka na Bapak Ibu, kira-kira Nabitta mappaduppa gi? De nakkeda Nabitta, duppa itu, ala itu, lo mopo ga, ala cilaka. Nabitta mappari-pari lesu ri bolana, natanai indo anakna, engka ga tu wedding yebbu anre, engka ga wedding yebbu beppa? Makkeda benena, engka mua, tapi narekko yebbu beppa untuk anre essota bawang, untuk anre wennitta dena gaga. Makkeda ebbuni beppa, alengngi bali bolae, malasa madeppa taiye. Nabitta, natilianni. Menre ri bolana inatto kapere, tenre mabbatang. Nasaba malasa. Nauna Muhammad, nauna Muhammad. Nengkani je jokkai ka. Iya. Tamana Nabitta langsung napalenna beppa ri seddena. Bu, malasaki tu, engka matu tanrewe, wedding lamani muwakka-wakka pappeneddita, sehaki pemeng, namalasaki si madempettai. Itaro kessina Nabitta, irempe itai natiri ke beppa. Ini, irempe ki tu biccu, itai te bangku. Nah, sisala memang. Sisala. Sehingga menurut sejarah, iya nange tauwe tamai selleng nasabari ampe-ampena Nabitta. Sabbika Muhammad, majeppunna wajeppuiko, iko nasurona Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah, de gaga parisompa selain Puang Allah Ta'ala. Tamai selleng. Nah, inilah contoh yang harus kita teladani. Agi-agi yanre, ngerai bali bolata, Bu. Ibu. Agi-agi yanre. Jadi urusan anre-anre tu pakkunrai, urusan pallaung burane. Jadi agi-agi yanre, Bu, ngerai bali bolata di. Agi-agi tama tu inenna bali bolata nemmau, nasu-nasutta, hakna tu bali bolata. Arang narekko de yarelengi bali bolata. Melliki doriang, nemmau bali bolata, talengi bali bolata. Makanya rekko caki manreang durianta, melliki doriang, aja tapalettu bolae, anre ko lalengnge. Aja tapalettu bolata. Ustaz, ko peddika, narekko mannasuka, tenemo bali bolaku, pekko cara wale, magampang ladde. 2000 juta, allini Indomie. Indomie telli, nainappa tapattama ko baskome atau embere. Tarengi wae tellu panteng. Nainappa tapaboro pada alati. Pai pence. Wedding tu bagi-bagi mabbali bola. Ternyata tu makkeda coto, Pak. Iye, bakso, Pak. Anu makessing, Pak. Yang penting manreki, engngerangi bali bola. Manasa Nabitta, narekko mannasu-nasuko, taro mega waina, engngerangi bali bola. Itu sidi, kikkiri gellang pupu makkara, iya pernah berang kata ceccokengi. Bapakna, mega ti, mega, lagi bali bolae, aku pijit, aku di sanggara-sanggara, peppe, taro. Sisana mabulung montina bonyongi. Mana? Bonyong bang montina salini bali bola daripada mana salasi. Ite, bonyong pinabberangi. Bapakna, mega barang duppa, lagi kasi bali bolae, mega barang na timballini barang. Jasana je tengah butuh ke papa kena. Sena ceccoke, masalahnya bali bola mega ceccona. Tau makkuangnge matu ceccoke to matu amala'na. Iya, ceccoke to amala'na. Bonyong to matu amala'na. Magi konti bonyong nabbirang. Jokka mammaulu mandokko lesu sipante nala tello. Tapi narekko lelo mabbere, degaga. Isappa tello temaka biccunna. Ini pesekki. Aja. Nabitta mengerang bali bola. Dan yang terakhir, Dr. Masrai, yang terakhir, Nabitta seddi pemimpin yang jujur. Nah, aku mani. Aku untuk iya, untuk ini, untuk pemerintah. Pada aku nih. Untuk yang masih bujangan, kalolo. Oh, kalolo. Oh, kalolo. Nah, kalingai. Ini kalolo narekko meloki masiga runtu jodota, jagalah badan kita. Jaga mata kita, aja sembarang taita. Mega to tu kallolo, anu de nawedding ita naitai. Anu Ustaz, anu madeceng je. Magai sikenna mui. Kallolo na makkunrai de nawedding. Iya makkunraie, hargailah pemuda yang berjuang untuk menghindari dosa. Itu tosi makkunrai messuki mammotoro. Gangka tengnga poppa sularatta, yappitai poppa ngarisetta. Mompo kacellita. Pole kallolo mammotoro i monri tengnga laleng ita. To mammotoro ita. Nagala galappong. Buang, tama rumah sakit. Ini nasabari. Makkunrai. Anu Ustaz, buakka mabuttu, mabuttu linroku, nasaba engka makkunrai oloku. De itai Mubassirki anu madeceng, itai madosaki. Eko makkotu saling mengerti, hargai pemuda yang berjuang melawan dosa. Yang kedua, ini tomatoakku, Bu, Bu, cemoni. Nah, narekko meloki salama, jagaiwi ulutta. Ulutta nabawa yolo. Magi ulutta engka mata, engka inge, engka doccili. Napagguruki Nabitta Muhammad. Nabitta Muhammad, jangankan bitina poppanna, nairi banganging yero jubana, mompo bitina cedde, macella rupanna, burane. Pakkolingi pemeng, Bu, selesai. Nabitta niringi wa anging wajunna, jubana, waju bawa pakkoe ba, aseng pakai mara, mompo cedde bitina, macella rupanna. Burane Nabitta. Pakkoi pasiseng, sumanessai. Nabitta mompo cedde bitina, niringngangi, dena tungkai, niringngangi, mompo cedde bitina, masiri macella rupanna. Burane Nabitta. Makkukkue, detto gaga kue, he. Ye, komi Amerika. Ye. Momponi puppanna, yase'na to uttuna, mompo posina, de'na macella matanna, de'na macella rupanna, cawa-cawa labo riolota. Umma'na Muhammad. Kira-kira niga yacceri? Ya, jangan mentertawakan diri sendiri. Itu perlu dikasih. Mega ladde makkue. Mega HP-na, pura cemme, langsung selfie dulu, guys. Makkunrai. Napinda ko pacebo'e. Siaga tollai ki sekoto sata, mate ki buru watakkaleta, tette engka dosa runtu mage, engka mupa mita fotota ku Facebook. De nanajjumpa mapputu nappitani alissana utunna, ulu maggaritinna. Pole mabbonding, mafoto si, bonding baru, guys. Foto si. Maku kemajami lo namo jangka selfie to. Cede-cede selfie to. Maku na selfie-selfie betul. Coba lah narekko mengaji ki, massempajang sunnah kita masumana. Manre lagi makan, guys. Foto si. Manre matu, aja mega kue, bukan. Manre bukan. Massapodda, guys. Di apa na jilbab, massapodda. Kau matu paccal, nah, guys. Nah, itu perlu, guys, dipakessini. Ya, nama gaga buka Facebook, ya, wancoki. Yang penting ini aurat ini kita tertutup. Nasaba mane, dosa mana itu? Ennenni eppona, enneng pulo taung umurunna, nappi mabbehel, terlambat ki, Ces. Yang kedua ganti si buku. 60 taung umurunna, 13 eppona, nappi malejing, tanya mobil, tanya model gitar listrik, kacapi polo. Terlambat ki. Makkunrai mega ladde, itu kan kue. Ko Indonesia. Oh, Indonesia. Oh, pasal ini. Ini kalau WC-na, motorona, iti lagi matu napi kerak. Nah, ini. Mammotoro matu WC kiri belok kanan. Mega ladde, iya, paciri ladde kaya bue. Messu tona maccarama, ma WC kiri belok kanan. Jadi uleppo, manoko-noko. Ih, ustaz ndak punya mata. Tenna ustaz ndak punya mata, ibu ndak punya otak. Mana kalau WC kiri belok kanan? Alena apa macai? Nah, ini bahaya. Jadi perlu isseng aleta. Isseng aleta. Buranewe, ya, burane sih. Buranewe napagguruki Nabitta di pemimpin. Pemimpin untuk kaum Hawa. Coba buka surah An-Nisa, surah keempat, juz kelima, wal muhsanatu. Halaman 34, ayat 34, halaman 84. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, bagian kiri paling atas. Napanasangi Puang Allah Ta'ala na iya buranewe pemimpinni 'alan nisa ri makkunraie. Jadi buranewe monriasei, makkunrai monriawe posisina. Narekko engka makkunrai timelo monriase na ponriawe buranena, makkunrai madoraka. Nah, ini salah paham. Posisi pemerintahan maksudku. Tentang posisi aga, iya. Maksudna, yawana pajjennona makkunrai monroi. Bapakna, de muatta matukanni lo gasa, makkunrai macilakai. Narekko engka makkunrai tuli kalatanre samanna buranena, pura de nulle memmo baunna suruga. Nasaba anreka engka wedding isujud, isompa, buraneta yolo isompa nainappa Puang Allah Ta'ala. Makkukue mega cau-cau'i buranena, susis, suami takut istri. Narekko engka burane metau ku benena, lingi daster, Bu. Aja pakai sulara. Apa tencong. Sunnah Nabi. Tapi pakessingi dulu. Pangkata tu purani sunnah Nabi alisseng. Jadi sejarahna. Nabitta, Pak, menurut sebagian ulama, asera benena. Nabitta. Seddi bawang anak dara. Iya sesai anak datu. Anak dara tua. Tomatoa makkuminyak tanah. Iya. Yo, jadi di antara sembilan istri Nabi, seddi bawang anak dara. Narekko meloki macceriwi, sappani tomatoa, janda tua, lato-lato, nenek-nenek, makkuminyak tanah, makkuminyak gosok, narekko wenniwi. Sunnah Nabi itu, nasaba Nabitta makko maneng benena. Aja sunnah Nabi, sunnah Nabi makkunrai malolo tasappa, salah itu. Ya, tapakessing. Jadi iya tu papasenna Nabitta. Perlu isseng. Nabitta ipanonno yang pertama, mapparetto teppe, napagguruki mega puang, napagguruki tega harang halala, kemudian yang terakhir nange napagguruki hahata. Pemimpin manekki. Nasaba narekko mateki matu dena gaga seleppessang maneng itu, beneta naurusuni alena, anatta naurusuni alena. Coba kita buka surah Abasa. Surah Abasa, surah ke-107, juz 30, halaman 858. Ya, juz 30, halaman 858, ayat 43 sampai 47. Bagian kanan bawah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Iya wettu naseng Puang Allah Ta'ala, engka maneng iko ritu, dena sijampa-jampani tau, sahabana nallupaini sahabana, emmana nallupaini buranena, anakna nallupaini ambona, magai nasaba pada sibukni murusu dosana. Oleh karena itu, pangkat jabatan hanya berarti di muka bumi ini. Kekayaan, harta, tahta hanya bermanfaat di muka bumi ini. Iyamitu nacongari kita narekko tuo mupi, narekko mateni, jangankan nallupaiki, naleja-lejaki lagi, sahabatta lagi nonno maleja-lejaki. Iya. Idi engka pangkana, engka jabatanna, abbatirenna, asogirenna, iyamitu nacengari kita nasaba tuo mupi. Narekko mateki matu asetta toniga? Almarhum. SPdI, MHi, MPd, profesor, ujung-ujungnya almarhum. Tau sogi, tau peddi, tau kepangka, rakyat, ujung-ujungnya almarhum. Ujungnya almarhum. Tau sogi, tau peddi, pakaianna, ujung-ujungnya kacing. Anggapi pemerintah, masyarakat biasa, ujung-ujungnya kacing. De nakkeda malaikat narekko pemerintah, ulao rukkunni. Iya. Pada-pada luanna, pada-pada cikka'na tanae. Yallejjaki, pura siyallejja, ipatongko sitana, pura patongko tana, salaini tauwe. Engka ajudan ustaz, de najampai paja ajudan. Bene cantik ustaz, ternyata punaretta nasuotai pamunri. Otota ustaz, mantaji balik nama. De'pa namarako tanana kuburutta, makkeda lakke tani bisa mati. Makanya di makkuda pakasi-kasinna. Kematian menghantui kita. Yang hari ini kuat, tidak akan ada jaminan masih hidup nanti sore. Yang hari ini ceramah, tidak ada jaminan masih bisa ceramah nanti malam. Malam kuat koi, atau mati. Yang hari ini masih ada di masjid, mungkin inilah hari terakhir kita bertatap muka. Paccappurni ku kapang, Pak, Bu, sebelum tuan anakta. Ini kan mulai jaminan kira-kira ada sebelum tuan anak mati. Paccappurni ku kapang mammoni ki. Nasaba de'na jaminan irapi moni tompemeng. Paccappurni tu kapang sidepu-depuang ki mappella-pella. Messuki matu, tiba-tiba naleppoki bere-bere, mateki, nageppaki batu, mateki. De'na gaga. Nasaba itu tauwe, engka tau mate, nageppa aju mate. Engka tau mate, mallalami na mate. Engka tau mate, jokkani yolo pabbalu bangkungnge mate, magi namicu pabbalu bangkung bettai, mate. Mega rupanna matena. Mate mendadak, Ustaz. De'na mate mendadak. Narapi metona jalenna. Nasaba itu matena tania lasa puno tauwe. Tania lasa. Tania apeddireng puno tauwe, aga pale ajjalenna cappu. Cappu na jalenna mate. Mate. Oleh karena itu, Pak, Bu, aja kamana iye wettu cappu na jaletta, 63 tahun umur Nabi. Ingat? 63. 63 tahun umurna Nabitta. Menurut sejarah, setiap umat naccueri umurna Nabinna. Nabitta 60 tahun, 63 tahun, narekko engka 70 tahun, bonus itu, mega dosana biasana. Itu kan kemana? Naleki kesempatan Puang Allah Ta'ala toba. Ustaz, parellu ka iya, tapi apa pura tau umuruku? Weh, nasuro Puang Allah Ta'ala toba cila. Isseng alemu. 63 tahun. Ustaz, 62 tahun umuruku. Eh, sitomma itu. Aja na tanre makessing-kessingnge ibahaya. Tanre makessing-kessingnge wedding tiwiki beribadah. Ustaz, uleng 12 matu, 60 tahun umuruku, berarti siuleng kan itu? Iya. Pakessing manenni? Nah, oleh karena itu, marilah kita bermuhasabah. Dipaccing aleta, iya mega dosaku, idi pada engka to dosata. Pada ingerangi Puatta, iya moroi aga wedding iya moroi, isompai wajib risompa, iya tauri hak iya wajib iya tauri. Insya Allah, narekko idi masyarakat mateppe, makessingi, dena nasiladde pemerintata murusuki. Narekko makessing teppetta idi pabbanuae, dena siladde pemerintata kasi pattujuki, magi tapattujuni aleta. Makkotoparo pemerintah, narekko madecengi teppe'na, insya Allah makessingi kampongnge. Dena na setengah mati pakkampong massappa barakka, magi pemerintah mupa makessing. Oleh karena itu, masing-masing punya kekurangan, dan marilah kita tutup dengan harapan semoga kampung kita ini menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nia sininna kallolona ipattuju laleng maneng ri decengnge. Makkotoparo sininna anak darana yukkarai parukkusenna. Amin. Ucapkan anak dara, Bu. Di belakang kami. Masih banyak. Pak Koli Pemeng, sininna anak darana pacubbe yukkai parukkusenna. Cappu itu anak dara. Orang tua ini mati. Semua gadis-gadis dimudahkan jodohnya. Amin. Nennia narekko tabbuka parukkusenna anak darae, yukkarettoi pemeng parukkusenna janda lolae, wedding ameng mabbarakka kampongnge, na amai pabbanuae. Amin, amin ya rabbal alamin. Mungkin cukup saja yang sempat saya sampaikan. Teman-teman, narekko mega baconcaka, mega bicaraka, nasaba iya anak-anak majanggo ma, suara tentu bicara rumah tawe. Makkotoparo narekko engka tongenna, itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum.